Awor akinan, duna mi señal. Pa nos por kuminsá ku yama Mary Joan bon bini. Oyentenan, mi ta bai, pa nos teleoyentenan, mi ta bai manda e camera riba Mary Joan. Wak e! Bon dia Mary Joan, con bai cu bo? Sí, waran, waran. Den studio awe. Ta un placer di por ta awe cu bo mainta. Prome cu tur cos Mary Joan masha masha pabien. Masha masha danki. Sí, dus mi ta mi ta sigur cu nan a gancha bo dje forma ey pa bo no bay nunca mas for di Aruba Airport Authority. No, awo bo tin cu keda, no tin niun otro caminda pa bo bay. Niun otro caminda. Hopi great, mi ta hopi contento pa bo, mi ta desea bo tur tur clase di exito. Danki, danki. Y na mes momento ta gradici bo pa bishita nos awe aki na studio di Waves FM. No, danki na Gisette tambe pa tin nos aki. Nos ta hopi contento pa por ta kinan tambe. Mi ta sigur cu ta prome biaha. Akinan? Sigur cu si. Si, no? Si. Y como ta hay nos studio? Bunita, ta holy dushi. Danki, danki. Esai ta ami, by the way. Mary Joan, nos oyentenan, tin un cos cu mi kier pa bo corda un rato. Prome cu nos cuminsa cu e entrevista, corda e frase aki, Mundo den bo man. Cord'é. Ok, cord'é. Laga nos bay riba e camera grandi. Oyentenan, cord'é un rato, Mundo den bo man. Prente den bo cabes. Mundo den bo man. Alright. Mary Jo, nos ta bek cerca bo, cu e camera cerca bo. Conta nos, conta nos bo e motibo di bo bishita awe. Sí, awe nos t'ei of ami t'ei awe di parti Aruba Airport y tambe nos aerolineanan cu ta opera akinan na Aruba. Pasobra nos a launch ayer anochi na e programa di Magia di Pasco, nos campaña pa e fin di aña cu ta Mundo ta den bo man, manera Gisette a bisa pa e oyentenan cora scucha, cord'é. Sí, cord'é. E doel Mundo ta den bo man. Sí, corecto. E aña aki nos ta mirando numbernan hopi bunita cu nos ta cerando e aña aki cune, cu nos pasaheronan, nos passenger count, pero tambe nos ta wakiendo cu nos ta nos a add hopi ruta nobo e aña aki, avionnan nobo ta biniendo e aña aki y kico otro ta un bon oportunidad pa sigui comparti e magia di biahamento cu nos localnan tambe. E aña aki tambe nos a purba focus mas hopi cu No focus solamente riba nos turistanan, pero tambe nos localnan y purba informa nan mas hopi posibel riba tur e posibilidadnan cu tin pa biaha rond di mundo, conoce mundo, conoce otro culturanan, otro lugarnan via Aruba Airport. Pasobra manera mi ta kere hisa mes sa cu tur hende gusta Disney, tur hende gusta Miami pa bay a shopping, pero tin hopi otro lugarnan cu nos por brinda bo via Aruba Airport cu bo por siña conoce. Total. Y p'esey ta e idea tambe tras di mundo ta den bon man pa mustra nos localnan y informa nan un tiki mas di tur e camindanan cu nan por bishita y nos aerolineanan tambe cu yuda nan yega na nan destinacionnan cu nan lo ke bishita. Ok, oyentenan, esey ta Mary Joan y e siman aki mi a bin ta informa nan di Latam Airlines, mi a bin ta informa nan di Gol Airlines, di Aerolíneas Argentinas, di Copa Airlines. Básicamente si bo ke bishita Sur of mehor dicho Latinoamerica of America Latino kon ku bo ke yama ta riba airportaruba dot com bo tin ku bai riba bo ta haya tur informashon tur flight schedules korekto? Nos tin riba nos website ku ta arubaairport dot com nos tin nos flight schedules ku ta wòrdu updated tur luna ku asina bo por wak tur luna kua avionnan ta bula na kua destinashonnan i bèrdat manera Gisette ta menshoná awoki nos tin Amplio manera pa yega Sur America y sigui biaha eden tambe. Latam por ehempel ta cabi cuminsa su buelo nobonan pa Bogota, cu esaki ta un destinacion caba cu ta wordo bula dor di Avianca y Wingo. No, y e ta bon bishita, no? E ta un ciudad bon bishita, ke men ta bon cu tin un tercer alternativa y esey mi ta, mi ta echt, ma esey mi a bisa tambe durante mi programa, sorry cu mi ta interumpi bo, cu mi ta admira esey di boso, cu boso ta. Dus Triple A ta buska mas posibilidatnan eigenlijk pa nos, pa nos lokalnan. Sí, pasobra awoki ta hopi mas fácil pa bosonan ta bula diferente dianan ke men tin. Bo por bisa práktikamente di djaluna pa djadomingo bo por yega Bogotá ku un di e diferente buelonan. Tremendo. Sí. Na banda di esei nos tin Gol tambe ku ta bayendo sumamente bon na Brazil. I ya via Brazil bo por sigui konektá na otro siudatnan tambe masha fácil mes. Y ya na januari nos bay tin nos aerolinea nobo, cu ta Aerolíneas Argentinas. Tambe tin nos 26 aerolinea operando na Aruba Airport. Conectando nos cu Argentina cu cinco vuelo pa siman pa tres diferente ciudad den Ah, Argentina. Cinco vuelo pa siman. Si, E tres destinacion mi ta sa. Aha, na tres Destinacion. destinacion, pero conectando cinco diferente biaha pa siman. Wow. Si. Ay, prome cu mi ta bay ta Mendoza. Y Si, vamos no, di babay. con. Babay bebe biña nan sigur. Mami bay dal e Y Malbec. mami hunto bisa, nos ta bay hunto. Nos ta bay, nos ta bay conoce Mendoza. Pero Argentina ta un pais cu semper mi kier bay. Si, mi tambe. Mi mama nan a bay Bariloche, hopi biaha, no kiermen un beyesa. Correcto. Bariloche ta un lugar cu mi kier bay, sigur. Y awor cu nan tur posibilidad ni cu tin cu Aerolíneas Argentinas, bo por conecta facilmente nacionalmente tambe awor. Correcto. Vuelo nacional. Correcto. Y ta importante pa bisa menciona tambe cu eigenlijk esaki ta algo cu a cuminsa como un pilot, cu ta un trend cu nos ta pasando, cu ta cuminsa cu un vuelo pa un, dos luna, un, tres luna, pa wak con esaki ta bay. Pero ya caba prome cu vuelo a even cuminsa nan a extende caba pa te april. Osea, anto, suppose vuelo di januari, februari so, y nan a extende te Te cu april april, caba. Te april caba, si. Oyente nan, nos teleoyente nan, esey ta Mary Joan di AAA. Dunando informacion di aerolinea nan nobo, no? Destinacion nan nobo, cu awor cu nan manera slogan ta bisa mundo ta den bo man. Conta nos esey, Mary Joan. Si, esaki ta un campaña manera bisa nos a lansa ayera. E campaña ta awor considera di cinco diferente reels cu nos ta bay post riba nos Facebook page y tambe cu nos ta via diferente di nos media partners nan tambe. E idea tras di ta cu e mustra diferente tipo di travelers y unda nan ta viahando via Aruba Airport. Anto, con bo ta participa den e campaña aki? Despues di cada reel cu wordo posted, pa cada, bo follow riba Aruba Airport su Facebook page, Facebook page. Cu ta Queen Beatrix International Airport. Despues di cada reel, bo saca un portret cu e persona cu bo kier biaha cune. Bisa nos cua ta bo destinacion favorito y cu cua airline bo kier biaha pa e destinacion aki. Y corda usa e hashtag Mundo ta den bo man. Mundo, corda bon, pesey mi ta bisa boso, corda e frase aki, Mundo ta den bo man, cord'e. Y claramente, corda post y tag nos tambe den. Claro, mester. Anto, despues di cada reel, nos ta bay saca dos participante, of eigenlijk un ganador, bo un ganador caba si bo selected randomly. Anto, bo ta invita pa un evento special na Aruba Airport mes dia 29 di december. Anto, aki nos tambe tin un evento unda cu tambe tin diferente di Santa su regalo cora nan. Y bo ta kies cua regalo bo ta bay scoge. Ah, nice. E premio nan tambe ta amplio. Mi no por bisa ainda precies cu No, e premio nan ta, di momento e nan ta bay haya sa, pero nan ta hopi diverse, den sentido bo por haya travel vouchers, bo por haya VIP passes, bo por haya travel kits y diferente otro gadgets nan cu nos tin available. Nice. Oh, Mary Joan, laga mi puntra un cos. E ta cualkier destinacion di bo gusto? Ami lo bisa pa kies un nan cu nos ta yuda na Aruba of nos ta opera na Aruba Na Aruba. Airport. Anto bo por wak facilmente riba nos website na e flight schedules nan. Ok, ripiti e website. E website ta arubaairport.com, bo ta bay den flight stats, bo ta haya flight schedules. All right. Pues oyente nan, riba airportaruba.com bo ta bay haya tur informacion manera ma mi a bin ta informa boso e siman aki. Dus corda e website airportaruba.com y corda mundo ta den bo man. Y pa oficialmente nos duna inicio na e campaña aki, nos tambe cuminsa di forma aki. Aruba Airport, conectando cu mundo. Yeah, mundo ta den bo man, pa cu ta pa bo explora. Bo por cruza cualkier lama, bo por mira cualkier ciudad. Paso mundo ta den bo man, pa cu ta pa bo explora. Bay nan, hey, nan, bay nan, hey. Unda bo kier bay, bo ta yega. Bebe coffee na Guatemala. Guatapé, pasa Machu Picchu a Florida. Topa Mickey Mouse ando regresa. Amsterdam, ki t'e plan? Pasa Chicago, pasa Panama. Full e mundu ta den bo man. Bo aventura ta start hier. Mundu ta den bo man. Pa keda pa bo explora. Bo por cruza cualke lama. Bo por mira cualke ciudad. Paso mundu ta den bo man. Pa keda pa bo explora. Bayanan, Enkinan, Bayanan. Aruba Airport ke comparti e magia cu bo. Join nos campaña di fin di aña door di post un selfie riba bo Facebook page hunto cu un persona cu abo ke bay riba un aventura cune. Skibi unda bo ke bay cune y cua ta bo aerolínea favorito. Tag Queen Beatrix International Airport y usa e hashtag Mundo ta den bo man. Y asina abo tin chance pa ta un di e ganadornan. E regalo di fin di aña cu ta hiba bo leu. Aruba Airport, conectando bo cu mundo. Ey, ba tende, ba tende. Guarda, laga nos ripitié, laga nos ripitié. Aruba Airport, conectando bo cu mundo. Yey, mundo ta den bo man, pa keda pa bo explora. Bo por cruza cualke lama, bo por mira cualke ciudad. Paso mundo ta den bo man, pa keda pa bo explora. Bayanan, enkinan, bayanan. Unda bo ke bai bo ta yeg'é. Bebe un koffie na Guatapé, pasa Machu Picchu a Florida. Topa Mickey Mouse ando regresa. Amsterdam, ki t'e plan? Pasa Chicago, pasa Panama. Full e mundu ta den bo man. Bo aventura ta start kinan. Ey, mundu ta den bo man. Pa keda pa bo explora. Bo por cruza cualke lama. Bo por mira cualke ciudad. Paso mundu ta den bo man. Pa keda pa bo explora. Bayanan, enkinan, bayanan. Aruba Airport ke comparti e magia cu bo. Join nos campaña di fin di aña door di post un selfie riba bo Facebook page hunto cu un persona cu abo ke bay riba un aventura cune. Skibi unda bo ke bay cune y cua ta bo aerolínea favorito. Tag Queen Beatrix International Airport y usa e hashtag Mundo ta den bo man. Y asina abo tin chance pa ta un di e ganadornan. E regalo di fin di aña cu ta hiba bo leu. Aruba Airport. Anto mihor regalo un tin. Pesí mes. Oh, bo conoce mundo. Ey, tremendo. Mi ta haye un tremendo campaña, hopi creativo. Sí, mi tin cu bisa un danki sí na e POV team y Randall Luidens pa yuda nos full cu jingle, cu production, editing, tur cos den e campaña. Y danki tambe na Darice Lognier di Business IQ cu tambe ta ta tey ta yuda nos Di comienzo te cabo ainda ta mesa chi herandar pa nos yuda nos pa nos por bay ke campaña bon. Nice. Y ki dia ta start? Ayera. Ayera la start den na Magic. Si, anto awe mes nos ta post riba nos Facebook page, dus para keda pendiente follow nos riba Queen Beatrix International Airport pa bo ta pendiente di e campaña aki sigur. Ok, laga mi duna bo e nomber di e pagina di aeropuerto riba Facebook. E ta Queen Beatrix International Airport. Ok, mi ta ripití, Queen Beatrix International Airport. Kuminsá ku like e page, follow e page. Laga nos kuminsá ku e promé paso ei. E di dos paso, kòrda e hashtag Mundo ta den bo man. I awor bo tin ku buska e chick òf e guy òf e amiga. Òf e mama, òf e tata, òf e yu, ruman. Ami mesora ta pensa riba chick òf guy, ah? E por ta mama, amiga, ruman, ku bo ta deseá di biaha kuné, bo ta saka un selfie kuné. Anto e ora bo tin ku post riba e página di di ofisial òf riba bo mesun página? Bo tin ku post riba bo mes, bo ta tag Aruba Airport, dus Queen Beatrix International Airport. Skirbi kua destinashon bo lo ke bishitá ku kua aeroliña i tambe kòrda e hashtag Mundo ta den bo man. Alright. Los oyentenan bo skuch'é? Nan mi manda e kamera bèk riba Mary Joan. Finalmente ta Mary Joan nan ke wak. Mi no ta kere si. Ai ai Mary Joan. Mi ta gradisi bo enormemente, pero prome ku bo bai, mi ta no gradisi bo enormemente ku bo sa bishita Waves FM. Mi ta gradisi boso enormemente pa e konfiansa den nos radio, pa e konfiansa den mi programa. Mi ta aprecia masha hopi mes y nos ta bay all out. No, danki na Gisette tambe pa por tin nos awe den studio. Sigur. Y un danki tambe pa e support y colaboracion, sorry. Si. So sin Gisette nos no por comparti e magia di Pasco y nos no por comparti e magia di mundo ta den bo man. Dus danki tambe. I agree. Bo sa cu pa casualidad, papiando di e sentimento di magico di Pasco, ayera riba mi Facebook page di mi programa mi a publica un, bo sa mi a bay haci investigacion. Anto bo sa e e programanan di Pasco ta hopi importante. Si. Pasobra cu e ta, ban ban pone, mi a toca un cancion di antes, e ta duna bo nostalgia, por ta hiba bo bek na bo niñez, tempo cu bo ta cu bo wela, cu bo welo. Ami semper si mi wak e programanan di Pasco mi ta corda riba mi wela cu tur anochi mi ta sinta wak e programanan cu mi. Bo ta compre- Semper, semper, Si. semper. So ta trece e feeling di nostalgia bek, si. Si. Sigur cu si. Anto e ta E ta sientífikamente probá pasobra mi a hasi investigashon riba dje. Pasobra mi mi a kumsa puntra mi mes dikon mi ta gusta, mi a kumsa ku mi programa di Pasku fe 24 di òktober. Anto mi ta bisa dikon mi ta gusta e asina hopi. Uno, en bèrdat e nostalgia ta hiba mi bèk na e temponan aya. Pero bo sa ku e ta sientífikamente Komprobá ku e ta yuda bo bo ánimo. Serio? Aha, Mi bo, ta ta sa así. bo estado di Pero mi ánimo. ta kere porta ta e kantikanan tambe, ta kantikanan alegre, temporada Claro. alegre. Dus porta tur esei tambe ta hunga Sí, ròl nan ta dje hunga tambe. ròl, e ta Sí. hunga ròl. Ke men, e programa di Pasko ta hopi importante. I p'esei mi ta apresiá masha hopi mes ku boso a skohe mi programa di Claro Pasko ku sí, tambe. danki pa tin nos ku nan tambe. Ke men, ya bo sa nos ta bai all out. Promé ku bo bai mi ke toka jingle un biaha mas. Dal bai. All right. Mas nos toka mas mihó. Abia? Mas e ora toka mas mihó. Ora tur hende ta kòrda di biaha. Claro, claro. Aruba Airport, conectando bo cu mundo. Yey! Mundo ta den bo man, pa ke ta pa bo explora. Bo por cruza cualke lama, bo por mira cualke ciudad. Paso mundo ta den bo man, pa ke ta pa bo explora. Bayenan, enkinan, bayenan, Unda bo ke bai bo ta yeg'é. Bebe un koffie na Guatapé, pasa Machu Picchu a Florida. Topa Mickey Mouse ando regresa. Amsterdam, ki t'e plan? Pasa Chicago, pasa Panama. Ful e mundu ta den bo man, bo aventura ta start kinan. Ey, mundu ta den bo man, pa ke ta pa bo explora. Bo por cruza cualke lama, bo por mira cualke ciudad. Paso mundu ta den bo man, pa ke ta pa bo explora. Bayenan, enkinan, bayenan. Aruba Airport ke comparti e magia cu bo. Join nos campaña di fin di aña dor di post un selfie riba bo Facebook page hunto cu un persona cu abo ke bai riba un aventura cune. Skibi unda bo ke bai cune y cua ta bo aerolinea favorito. Tag Queen Beatrix International Airport y usa e hashtag Mundo ta den bo man y asina abo tin chance pa ta un di e ganadornan. E regalo di fin di aña cu ta hiba bo leu. Aruba Airport. E miho regalo cu tin. Definitely. Si bo no sa ki pa regalá mi un pasashi lo ta super nice. Claro, sigur. Mary Joan, mi ta regalá bo espacio. Dirigí bo mes na pueblo di Aruba, rekordá nan un biaha mas di e stapnan kiko nan mester hasi. I 29 di desèmber, bon sa nunka, bo por ta un felis ganador. Korekto, sí. No, nos kier a rekordá tur hende, òf promé ku mi kuminsá, nos kier a bisa un danki tambe na tur hende na Aruba Airport ku por a kolaborá ku e kampaña aki. I klaramente na nos airline partners ku tambe ta un gran parti hopi grandi den tur esaki. So sin nan, Nan no por conecta nos di un caminda. Ah, correcto. Masha danki pa nos airline partnersnan tambe. Pero sí, pa nos oyentenan, corda e stapnan aki, super fácil. Uno, bo tin cu follow Queen Beatrix International Airport riba Facebook. Number dos, saca potret cu un persona cu bo lo kier biaha cune. Den e potret aki ora bo poste, corda bisa unda bo lo kier biaha, cu cua aerolinea bo kier biaha y sin lubida e hashtag di importante, Mundo ta den bo man. Y tag Queen, Queen Beatrix International. Aha, Yes, Queen Beatrix correcto. International Airport. Si bo no ta corda, na mi hala e camera bek, bo no ta corda, app mi, mi ta duna bo e puntonan cu bo tin cu tene cuenta cune, pasobra cu bon sa nunca. Of por ta nos por saca potret hunto, nos ta biaha hunto, ken sa? Tambe por, si, bon idea. Por, bon idea, bon idea. Ai, ai, Mary Joan, masha, masha danki mes. Danki tambe, Pa e biaha mas. espacio. Na mi pone camera bek riba bo. Comienza handle television y radio pareu, no ta fácil. No, mi por imaginá, dje ora mi ta wak asina aki. No ta fácil, que me, pero... Masha masha danki pa e bishita. Danki tambe pa tin nos keda. Y bo mesa nos ta na nos ta na ordo. Anything, I'm a I'm a app away, a call away, ke men nos ta na ordo. Masha masha danki. Okay, thank you. By the way, by the way, laga mi bai back na e camera grandi. Esaki ta e regalo cu nos a haya di aeropuerto. Thank you. Masha masha danki. Di nada, un placer. Hopi danki, Mary Jo. Thank you.